Nā Purehau te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou. Teie mai te mau tumu parau o tā tātou e tuatāpapa mai. Tē tāmau noa ra te tāʻatiraʻa o te feiā maʻi pōria e maʻi ʻōmaha tiota i tāna mau hiʻopoʻaraʻa tāmoni ʻore. ʻUa tiʻa atu tōna mau mero i Punaʻauia i teie mahana nei. I au te mau nūmera, 3000 feiā maʻi ʻōmaha tiota tē tāpurahia i te matahiti hōʻē, tātararaʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Tauturu i te mau piahi e fifi nei te pae o te moni, te fāʻia o te toa tauʻa rau, Boutique Solidaire o tei haʻamauhia i roto roa i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Atima i Mahina. Rāveʻa atoʻa te reira, e ʻia vai noa te parau nō te autaeaʻeraʻa i roto pū i te mau piahi. E nō tā tātou ʻāpī Hawaiki Nui Vaʻa Homa, e hiʻo mai tātou te parau nō te pupu ʻārue vaʻa o tei riro ei tautururaʻa pāpū nō te feiā ʻāpī. E tae noa atu te parau nō Team Painapo, pupu hoe vaʻa nō Moʻorea, haʻamau ʻāpīhia i teie noa matahiti. Ei ʻōmuaraʻa ra e Homa teie parau ʻoto, ʻoia hoʻi, ʻua faʻaruʻe mai i Napo nei te vahine tuiroʻo o te hīmene, ʻoia hoʻi, ʻo Emmanuelle Vidal, haʻaipoipohia Cavallo i roto i te 64raʻa o tōna matahiti. ʻUa riro na ʻoia ei ʻorometua haʻapiʻi i te hīmene i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa e i te fare ʻuparau. Rāua ʻo Gaby Cavallo, tei tūraʻi te mau taʻata hīmene nō te fenua nei, i roto ia i te parau nō te hīmene reo nui, te feiā hīmene nō te pupu Bel Canto e nō te tataʻuraʻa Le Penou d'Or, ʻo tā rāua atoʻa i arataʻi. Nō reira, nā niʻa ia i te iʻoa o te tōmite faʻatere nō Tino TV e te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa, tē faʻatae atu nei mātou i te tāpaʻo tāmahanahana e te faʻaitoito i te ʻutuāfare fētiʻi. E mai tāʻu i faʻahiti atu na i roto i tā tātou mau upoʻo parau, 3000 rahiraʻa taʻata e roʻohia i te maʻi ʻōmaha tiota i te matahiti hōʻē i ō tātou nei, i au te mau nūmera a te faʻatereraʻa nō te ea. Noa atu rā te reira, tē tāmau noa ra te tāʻatiraʻa o te feiā maʻi pōria i te maʻi ʻōmaha tiota, i te haere nā roto i te mau motu, te mau ʻoire nō te raveraʻa i tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa tāmoni ʻore, tāʻatiraʻa tei tiʻa atu i te fare toa i Punaʻauia i teie pae poʻipoʻi nei, e i roto pū ia rātou, tō mātou ia pāpaʻi veʻa ʻo Mataiho Rei. ʻA hiʻo mai. C'est bon, papa, hein, c'est bon, hein, c'est pas... Hōʻē noa hora, hānere taʻata tei haere mai hiʻopoʻa i tō rātou faito te hota i roto i te toto, e tae noa atu i tō rātou naʻiraʻa toto. I au te tītorotororaʻa ravehia i te faʻatereraʻa o te ea piti matahiti, 45,000 taʻata e ʻōmaha tiota. Rātou mai te 20 e tae atu i te 79 o te matahiti. Papa Anatole, 75 matahiti. ʻUa haere atoʻa mai hiʻo i te huru o tōna ea. Nei te peu e mītera noa, ʻaita, i faufaʻa paʻi te nūnaʻa e haere mai, mea, nā, ʻaita rā e hou ra, e atu e te taʻo e, haʻamāuruuru. Arataʻihia e Lydie tōna mau rima tauturu. Noa atu e hopeʻa hepetoma teie, haʻamāramarama ai te taʻata i te huru o te maʻi ʻōmaha tiota, tā rātou ia tautoʻoraʻa. Hānai mai rātou nō te haere hō tā rātou māʻa. E tuō mātou ia rātou, i riʻariʻa, foha mai, i hiʻopoʻa ia rātou. Mātāmua e huri rātou tuō, teie nei ʻaita, haere mai, nā rātou iho haere mai, hiʻo ia mātou. Te fare tumu taʻatoʻa i au i tāna mau tuatāpaparaʻa. Hōʻē taʻata i niʻa i te pae i ō tātou nei, roʻohia i te faito piti o te ʻōmaha tiota. ʻĀreʻa te tāʻatiraʻa ADOF, i te 6 nō Novema, i te fare turu taʻa rātou, e rave ai i tā rātou mau hiʻopoʻaraʻa. I te ʻoire pū nō Papeʻete, ʻua faʻatupuhia rau te mau faʻanahoraʻa niuhia i niʻa i te parau nō te ārairaʻa i te maʻi mariri ʻei taʻata, ʻoia hoʻi te ʻatopā tarona. Faʻanahohia e te tāʻatiraʻa Papeʻete Centre-Ville, ʻua fānaʻo te taʻata i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa i te pae tahatai o te ʻoire i te mau rāveʻa e vai ra nō te ārai i mua i te maʻi mariri ʻei tītī, tae noa atu i mua i te mau ʻohipa tano ʻore e haʻafifi nei i tō tātou nei fenua. ʻUa faʻataʻatoʻahia te tahi mau faʻanahoraʻa nō te faʻaneheneheraʻa e te faʻanoʻanoʻaraʻa i te mau māmā, tae noa atu te mau faʻananearaʻa nā ʻAiuma. I roto noa i te ʻoire pū, mai inanahi nei, tae roa mai i teie pae poʻipoʻi nei, ʻua faʻatupuhia te ʻōroʻa nō te mautini i roto i te mātete Māpuru a Paraita. Te 10raʻa teie o te matahiti ʻa faʻatupuhia ai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻo te ʻōmua i te ʻōroʻa nō Halloween. Rāveʻa te reira nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa i te mau tamariʻi e te haʻafaufaʻa atoʻa i teie māʻa hotu o te fenua nei. Terā mai te mau tātararaʻa mai roto mai iā Sam Teinaʻore, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Nicolas Perez. E ʻere teie i te porotēraʻa purotu nō Māpuru a Paraita, tataʻuraʻa teie nō te ʻahu nō te ʻōroʻa Halloween, hōʻē anaʻe faʻaheporaʻa a te tōmite hiʻopoʻa, ʻia haʻafaufaʻahia te mau taoʻa e faʻarirohia e pehu. ʻUa rave mai te mau metua o te tētoʻa ia taʻa-ʻē-raʻa, ʻaore rātou faʻaʻohipa teie mau ʻaʻahu tā tātou e mātau mai te hoʻohia nei nā roto i te mau fare toa. Teie ia mau ʻaʻahu faʻaʻohipahia tā tātou ia mau, parau tātou teie mau vairaʻa pehu ānei, ʻaore rā te tahi carton ānei, ʻua oti roa mai te tahi ia ʻaʻahu nā rātou, nō te faʻafaufaʻa ra hoʻi ia te parau nō te faʻaturaraʻa atoʻa ia te nātura i roto tō tātou fenua. ʻO te reira atoʻa te tahi taʻotoraʻa o teie tōmite nō te faʻatupuraʻa i teie tataʻuraʻa tā tātou. Tāpiri mai te ʻaravihi o te mau tamariʻi i niʻa i te niraraʻa e hāmaniraʻa ʻahu, ʻua fāito atoʻahia tō rātou ʻaravihi i niʻa i te tarairaʻa mautini, tē faʻahau roa atu ā te tōmite faʻaineine, ʻia haʻafaufaʻahia te mau māʻa e taoʻa huru rau e hoʻohia i te mātete nō Māpuru a Paraita. Te tētoʻa ia rāveʻa atoʻa nō te ʻoire nō Papeʻete atoʻa ia faʻafaufaʻa hoʻi ia tā tātou atoʻa ia mau māʻa hotu, tae noa atu te parau atoʻa nō te rimaʻī, te parau atoʻa nō te hoʻo iʻa, ʻua rau ia te mau, parau tātou te mau taoʻa o tā tātou i teie nei, e nō te faʻafaufaʻa roa tō tātou hīroʻa tumu, nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i tā tātou ia mau faufaʻa. ʻUa manuia maitaʻi teie faʻanahoraʻa nō teie matahiti, tē feruri aʻe na te tōmite rauti te tataʻuraʻa nō te matahiti e haere mai nei, i te pae hopeʻa, ʻua ʻanaʻanatae te mau tamariʻi e te mau taʻata paʻari atoʻa. E mai Papeʻete haere roa tātou i Mahina, i roto i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Atima, hōʻē fare toa nō te autaeaʻeraʻa o tei ʻāvarihia inanahi nei. ʻŌpuaraʻa teie, nō roto mai te mau piahi nō te piha BTS, ʻāmaʻa ʻimiraʻa faufaʻa, tōtiare e ʻutuāfare, toa taoʻa rau nō te tautururaʻa i te mau piahi ʻaita e ravaʻi ra i te pae o te faufaʻa. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa, tāvirihia e Mere Teato. Nā te mau piahi nō te piha BTS nō te matahiti i maʻiri aʻe nei, i haʻamata i te faʻanahonaho i teie ʻōpuaraʻa, ʻo tei faʻahaere-roa-hia i tōna hopeʻa e te pupu piahi nō teie matahiti. E toa taoʻa rau nō te faʻaʻōhieraʻa i te oraraʻa o te taʻatoʻaraʻa o te mau piahi. Il y a quand même 70. 70 i niʻa i te hānere o te mau piahi, tei raro aʻe rātou i te tauturu a te fare turutaʻa. Mai te mea ra ē, tei niʻa mātou i te mouʻa, e ʻere i te mea ʻōhie nō vetahi i te hoʻoraʻa mai i tā rātou mau taoʻa. Les produits de première nécessité. Justement. ʻUa hinaʻaro mātou e haʻafaufaʻa i te parau nō te autaeaʻeraʻa, e ʻia tuʻuhia te taʻatoʻaraʻa, hōʻē aʻe fāito oraraʻa tō rātou. Élèves. ʻA hōʻē ʻāvaʻe teie nei, teie toa hoʻoraʻa taoʻa i te ʻiritiraʻahia, e ʻua ʻitehia te ʻanaʻanataeraʻa o te mau piahi, te mau taoʻa nō te ʻatuʻaturaʻa i te tino o te tere maitaʻi, nā reira atoʻa te mau tauihaʻa nō te haʻapiʻiraʻa e te mau ʻāhau. E ʻere ʻo te taʻatoʻaraʻa o mātou, mea ravaʻi te moni nō te hoʻoraʻa mai i te tahi puta pāpaʻi. Iāʻu nei, 50 farāni te tārifa, mea faʻahiahia roa. L'implication globale. E mea faʻahiahia roa i mua i te ʻanaʻanataeraʻa tō te mau piahi, tō rātou mau ʻorometua, e te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō te fare haʻapiʻiraʻa. Nō teie taime, 30,000 farāne te ʻāpī o te toa taoʻa rau. Mau tauihaʻa hōroʻa nā te mau taiete. Équivalent au bénéfice. ʻUa riro teie toa hoʻoraʻa taoʻa ei tāpaʻo faʻaʻiteraʻa ē, tē vai noa ra te autaeaʻeraʻa i rotopū i te mau piahi. Homa, faʻahiti mai na tātou i teie nei te parau nō te faʻaʻiteʻiteraʻa pēni hōhoʻa taʻa ʻē ʻo tē ʻāvarihia i teie pō i te fare faʻaʻiteʻiteraʻa ʻo Chevalley. E ono taʻata pēni hōhoʻa e faʻaʻiteʻite i tō rātou ʻaravihi. Te vāhi taʻa ʻē, tē mau nei ʻo rātou i te tōroʻa ʻorometua haʻapiʻi tamariʻi. ʻUa hinaʻaro rā e tauiriʻi i te tōroʻa nō teie noa rā tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. Sam Teinaʻore, Sophie Gebel. ʻĀpapa maitaʻi te mau hōhoʻa pēni, ʻia tūʻati te mau ʻū, te mau tumu parau, e te mōrī e haʻapurapura i te pēni, e ʻohipa ʻāpī teie nō teie mau haʻapiʻi tamariʻi, Te pitiraʻa teie o te taime ʻa faʻaʻite ai i tā rātou ʻohipa, ʻia hope anaʻe i te mau hora haʻapiʻiraʻa, e toru anaʻe i te taime mātāmua roa, teie nei e ono rātou. On a cette passion et on Rāveʻa teie nō te faʻaitoitoraʻa iā mātou iho, e ʻere teie i tō mātou tōroʻa, e riro atoʻa te reira ei faʻaʻanaʻanataeraʻa nō mātou. Te rahiraʻa o te taime, e pēni mātou, e vai noa te mau pēni i te fare, eʻita e ʻitehia. Et puis là, c'est l'occasion de montrer aussi tout ce qu'on fait. E hoa rātou e ono, e ʻere rā hōʻē ā fare haʻapiʻiraʻa tō rātou, e ʻere hōʻē atoʻa huru haʻapiʻiraʻa tā rātou, tē vai nei te ʻihi natura, te reo Peretāne, te numeraraʻa, e te ʻihi anohaʻa. Nō teie faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻua ruhia vetahi o rātou ʻia faʻahope roa i nā pēni hōhoʻa 60, e ʻiritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa teie pō, hope atu ai i te 30 nō ʻAtopa. Terā mau hōhoʻa pēni ʻo tā ʻoutou e nehenehe e fānaʻo i teie raʻi hoa pō i te fare faʻaʻiteʻiteraʻa ʻo Chevalley. Faʻaʻiteʻiteraʻa e haere roa i te 31 nō ʻAtopa, ʻa hope atu ai. Tei te fenua nei te taʻata ʻaivānaʻa utuutu māʻa ʻo Bruno Auger, ʻo tē mau nei e piti fetiʻa i roto i te faʻanahoraʻa Guide Michelin. Tere teie nō te hōroʻaraʻa i te mau haʻapiʻipiʻiraʻa nā te mau utuutu māʻa nō te hōʻē hōtēra i Faʻaʻā. Hitu matahiti teie nei tō Bruno Auger ei tauiraʻa e te fare tāmāʻaraʻa a teie nei hōtēra. Davidson Bennett, Sam Teinaʻore. Te raʻatira Bruno Auger e tāna pupu utuutu māʻa i te fenua nei, piti taime i te matahiti rātou ʻa hoʻi mai ai i te fenua nei, nō te haʻaraʻa ia i te fare tāmāʻaraʻa a Le Lotus Tefā, ʻai taui, haʻapiʻi, e haʻamaitaʻi i te mau māʻa tā rātou e faʻaineine nei e tunu nei. Te mau māʻa iho ā rā, nō roto mai i te miti. Nous, on vient. ʻAita mātou i ʻāfaʻi riʻi noa aʻe tā mātou mau māʻa, e rave iho ā mātou te mau māʻa nō te fenua nei. Tuea ia i tā mātou nei hāmaniraʻa māʻa i tō mātou nei fare tāmāʻaraʻa, inaha, hōʻē anaʻe tāpura faʻaineineraʻa māʻa e i niʻa i Puʻatoro, te toea, mau māʻa iho ā rā mai roto mai te miti. Chez nous au quotidien. Taime faʻahiahia atoʻa teie nā te mau utuutu māʻa o te fenua nei i te haʻapiʻi ia i te tahi mau raveraʻa ʻāpī i te pae o te tunuraʻa māʻa. Qu'on l'on fait ici. Tā mātou mau fārereiraʻa e tō ʻō nei, e ʻaita ui mātou i niʻa i te mau rāveʻa ʻāpī nō te tunuraʻa, faʻaineineraʻa te mau ʻāminaminaraʻa ʻāpī, nō te mea, taui noa te huru raveraʻa ʻia nuʻu anaʻe te tau. Tā mātou ia e haʻapiʻi nei, ʻia tae anaʻe mātou i ʻō nei. Pouvoir faire. E piti atoʻa rā pō tei tāpeʻahia mai nō te faʻaʻiteraʻa ia e te tāmataraʻa i te mau māʻa i māʻitihia e te ʻaivānaʻa ra i te tunu, vaʻu tuhaʻa ʻohiparaʻa, piʻihia de soleil et d'écume, te mau ʻī ia nō roto mai i tō tātou nei mau tairoto, nā roto rā i te raveraʻa a te tuhaʻa Provence e te tuhaʻa Bretagne. Tā mātou mau faʻaineineraʻa nō te tuhaʻa Provence mai ia, e mai te mea rā nō te tuhaʻa Bretagne nei au, e ʻānoʻi vau i te huru tunuraʻa e faʻaineineraʻa nō nā tuhaʻa e piti e te mau ʻī nō Pōrīnetia nei. Mā te hāmaniraʻa ia i te faraoa sarrasin, ʻānoʻihia te mau māʻa hotu nō ʻō nei e te iʻa nō te fenua nei. E ravea a teie mau utuutu māʻa ʻaivānaʻa i te ʻohipa ʻāmui. Nō te hāmaniraʻa ia i te tahi mau raveraʻa māʻa ʻāpī i teie mau tau e haere mai nei, nō te haʻananea atu ā ia i tō rātou ʻite, nō te ʻimi atoʻa rā te tahi mau ʻāminaminaraʻa ʻāpī. Tauira tātou i tā tātou tumu parau nō te toruraʻa o te matahiti turuhia i te faʻatereraʻa o te Āru Taimareva. Piti mahana faʻataʻahia nō te faʻaʻiteʻiteraʻa o te peho nō te Āru Taimareva i te pū Yamanaha. 40 tiaʻaha pārahiraʻa mau tāʻatiraʻa nō te pārururaʻa i te fenua, tō te moana e tō te reva tei ʻāmui mai, nō te faʻaʻite i tā rātou mau ʻohipa e te mau ʻōpuaraʻa. Tātararaʻa, Mataʻi Horei. Mai te tītiʻaraʻa o te pehu, te pārururaʻa i te Āru Taimareva, mai te iʻa haere roa i niʻa i te mau manu o te fenua. Tei ʻō nei ā teie mau tāʻatiraʻa nō te haʻamāramaramaraʻa i te taʻata i niʻa i tā rātou ʻohipa. Mai te FAPE, 63 rahiraʻa tāʻatiraʻa tāʻamuhia i teie ʻāmuitahiraʻa. Tā mātou ʻohipa te FAPE, fédérer mātou te mea terā association, hein, hōroʻa mātou te mea te formation, parau ia nō roto te reo te farāni, faʻaineineraʻa, tauturu mā te association, hein, turu par association, nō te protection, nō te miti, hein, teie nei nō te fenua, terā tā mātou ʻohipa. Nō Tahiti noa e mea atoʻa ra te mau tāʻatiraʻa. Mai te pupu Les Bourdons de Moʻorea. Nā teie noa mau taoʻa ʻurī nā ʻohihia e rātou, e faʻaʻite ra i te faʻatura ʻore o te taʻata, te aru tei mareva, e ʻāua haʻati nei iāna. Homa, ʻiriti tātou i teie nei tā tātou ʻāpī Hawaiki Nui Vaʻa, 2025. I roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau vaʻa e tere atu i te Hawaiki Nui Vaʻa, faʻahiti mai na tātou i teie nei pō te parau o te pupu nō ʻArue Vaʻa, peretitenihia e Luc Faʻatau. Tei pāpū, rave rahi mau taureʻareʻa tei hoe i roto i teie pupu e ʻo tei taui nō te fānaʻo i te hōʻē ʻohipa, ʻaita rā te reira e ʻōpani i te tāʻatiraʻa i te hepu faʻahou, i te hepu faʻahou mai te feiā hoe ʻāpī. Teie mai te pūʻohuraʻa mai roto mai iā Vaitiare Nauta, i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Sam Teinaʻore e ʻo Oriano Tefau. Hein ? Faut pas récupérer trop longtemps. Parce que vous allez voir toutes les pirogues vont vous passer, hein. ʻArue Vaʻa, pupu i te nūmera 33 e ʻo tei arataʻihia nei e Luc Faʻatau, ʻua tiʻa mai te pupu i teie matahiti i au te ʻōpuaraʻa e tītau i te hōʻē tiʻaraʻa faʻahiahia. E, ʻoia mau, te reira hoʻi te ʻōpuaraʻa, te ʻōpuaraʻa, ʻia vai noa hoʻi mātou i roto i terā 10 pupu mātāmua i Hawaiki Nui. E, mai te peu e nuʻu faʻahou atu i mua, mea hau roa atu ia. Teie rā, e ʻere mea ʻōhie i te matahiti nō te mea, mai tā ʻoe hoʻi e parau. Tā mātou peperu maitaʻi i te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua taui atu paʻi ʻōna i te pupu i te matahiti. Nō reira, tā ʻoe fifi e, ʻua fifi i te mau taureʻareʻa, roto i te feruriraʻa, nō te mea mātau roa rātou i te hoe te peperu te haere atu, roto i te pupu e tū. Faut pas trop laisser partir. ʻIa hiʻohia te feiā hoe nō ʻArue Vaʻa, te rahiraʻa, mau taureʻareʻa ʻo tei here i te ʻohipa hoe vaʻa, huru fifi nō te pupu i teie matahiti, inaha hoʻi, ʻaita i ʻōhie e ʻimi faʻahou i te hōʻē peperu ʻāpī. Mai tōna hoʻi haereraʻa mai roto i tā mātou pupu e, ʻua ʻitehia te tahi tauiraʻa tō mātou faito, tō mātou ʻāpaparaʻa nūmera, e, ʻua ʻitehia mātou i roto i te ʻohipa hoe vaʻa, maoti atoʻa te ʻaravihi o te taureʻareʻa. E mea maitaʻi rā, nō te mea, nā te tūʻaro tāna i haʻafānaʻo iāna i te hōʻē tāpura ʻohipa maitaʻi. Tā mātou e ʻoaʻoa nei, ʻaita mātou i peʻapeʻa riʻi aʻe nō te reira ʻohipa. Mua i te rahiraʻa o te mau pupu e hoe atu i te pae raro mataʻi mā, tē tiʻaturi nei tō ʻArue Vaʻa e tāmau noa ʻoia i tōna tiʻaraʻa roto i nā ʻāpaparaʻa 10 o teie Hawaiki Nui Vaʻa. E te tahi atoʻa pupu o tā tātou e fānaʻo mai, ʻoia hoʻi te Team Painapo o tē faʻaineine nei nō te hoeraʻa ʻaere e tupu i te mahana māʻa i muri nei. Pupu hoe nō Moʻorea, arataʻihia e te taʻata faʻaineine ra ʻo Teimana Moʻohono. Pupu ʻāpī roa teie tei haʻamauhia, toru pupu hoe e feiā ʻāpī anaʻe, fārereihia e Naya Bennett, haʻapāpūraʻa Mataihoraʻi. La même chose, retour. ʻO ʻoe noa matahiti tō te pupu hoe Team Painapo. 10 taʻata i te haʻamataraʻa i teie mahana. 40 rahiraʻa o rātou. E fā rā te mau arataʻi o te feiā ʻāpī. Nō te faʻahiʻo roa atoʻa teie parau taureʻareʻa, e aha te huru o teie hoeraʻa, ā? Faʻaʻite ra ia rātou comme teie parau, tē vai ra te tahi parau jeune, ʻa tahi ra rātou haere i te ʻaere, ā? E taui atoʻa ra tō rātou feruriraʻa, ā? E haere rātou nā rāpae, taui tā rātou feruriraʻa, parce que ʻua ʻite tāua te taime, mea rahi te ʻohipa tupu nei, ā? Te reira. Nō te hoeraʻa ʻaere, e toru pupu hoe. Piti nā te teina tamaroa, e hōʻē nā te teina tamahine. Maha taime i te hepetoma te faʻaineineraʻa, mau tamariʻi haere haʻapiʻiraʻa te rahiraʻa o rātou. Nō mātou te mau tamahine, e ʻere te mea ʻōhie, nō te mea tē haere nei mātou i te fare haʻapiʻiraʻa i Tahiti, i Papeʻete. Te huru o te mau mahana i roto i te hepetoma, nehenehe e haere hōʻē hora, hōʻē hora i te ʻāfa, e te mau mahana, mai te mahana māʻa, ʻaore rā tāpati, nehenehe e haere piti hora, te huru o te mau taʻata hoe. ʻAita tāna e pupu piriʻa nō teie taime nei, nā roto rā i tō rātou hōʻēraʻa i te here atoʻa o te vaʻa. Eʻita e ʻore tātou i te faʻaroʻo i te parau o teie pupu, Team Painapo. Terā ïa teie tumu parau e faʻahope roa i teie nei veʻa nā tātou. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre. E taʻa ʻē roa atu tātou, nā roto ïa i te hōʻē tuhaʻa o te ʻāruʻi hīmeneraʻa Tahiti Soul Jazz Festival nō ʻinapō nei, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ʻia rahi, pārahi ana, ʻia ora na.